everybody, it's me again, and in this video we're going to talk about sound. Now, some of you might know sound means ses in Turkish, but when we use it as a verb, it's a little bit different, and I want to show you how we can use it in a sentence. Now, first of all, sound can be followed by adjectives and not by adverbs. For example, you sound unhappy. As you can see here, I use it with an adjective ve şöyle bir anlama geliyor arkadaşlar. Sesin mutsuz geliyor, mutsuz gibisin tarzı bir anlama çıkıyor buradaki sound fiilimiz arkadaşlar. And after that, maybe I can ask, what's the matter? What happened? You sound unhappy. Sesin bana öyle geliyor anlamında bir fiilimiz oluyor. Now, progressive forms are not very common. For example, I say, your idea sounds great. Senin fikrin kulağa çok iyi geliyor, çok hoş geliyor, harika geliyor derken gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe'de o your ekini kullanarak söylesek bile İngilizce'de çok fazla ing'li tense'lerle kullanılmaz sound. However, progressive forms are possible when there's an idea of a change. Yani arkadaşlar bir değişim belirtiyorsak biz, bir durumdaki bir değişimi vurgulamak istiyorsak bazen bu fiilimizle de progressive formlar kullanabiliyoruz. For example, the car sounds, or I can say, it's sounding a bit rough these days. Bugünlerde arabanın sesi biraz kötü geliyor tarzı bir cümlemiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir değişimden bahsediyorum ben. Bir değişimi vurgulamaya çalışıyorum. Bugünlerde olan bir şeyi söylüyorum. Bu yüzden bazen bu şekilde ing'li verb formlarla kullanabiliyoruz. I'm talking about a change in the sound of this car. Yes, okay. And another thing that we usually use sound with words like as if or like. Yani arkadaşlar biz bazen gibi anlamı vermek için kulağa şöyle gibi geliyor derken like ve as if kelimelerini hemen sound'un arkasından kullanabiliyoruz. For example, it sounds as if he's had a hard day. Kulağa kötü bir gün geçirmiş gibi geliyor. Yani kötü bir gün geçirmiş gibi geliyor bana derken gördüğünüz gibi arkadaşlar sound'un arkasından böyle as if yapısı çok sık kullanılıyor. Now, another example. Sounds like Bill coming up the stairs. Merdivenlerden Bill çıkıyormuş gibi geliyor kulağa derken gördüğünüz gibi yine gibi anlamında aynı as if gibi like'ı da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Now that's it for sound. And I hope this was useful for you, and please go check out our other videos, and I'll see you in another one. Bye!